Más de 170 mga bata hombre el Kenya beneficia con el libre kapada utuli del kapitan del barangay de Talon-Talon del Domingo na di la mismo barangay hall. Asigun ko na lang mga beneficiaryo que mayoría residente del Talon-Talon imampang. Grande ventaja este para con el pobre vivientes. Siendo si anda pa asigun na doktor o hospital, el posible causa pa kanila el 500 para 1,000 de pesos kada operasyon. Asigun ko na el kapitan Teodiver Arquiza, ya queda este posible por causa con el suporta del Operating Room Nurses Association o ORNAP base aquí na siyudad de Zamboanga, quien pirmita dale libre serbisyo con el mga residentes cada año. Como un candidato del Distrito 2 para konseho, hindi asigun rason para kurta el serbisyo para con el residentes na tiempo del kampanya. First leg pa lang asigun es el del Diila Medical Mission, siendo ara Mayo 8 el continua el Diila libre tuli hasta otro mga serbisyo medical con el mga residentes del barangay. Ya dale también libre medicina el kapitan junto con el ORNAP para el curada del di ilang mga irida. Este mga aktibidad takay asigun na serye mga aktibidad del barangay de Talon-Talon tiempo del summer. Del pasaw semana, el barangay kagawad del Tetuan Richard Mariano ya celebra también el cumpleaños del su hija por medio del dalida del libre servicio medical para con el di ilang mga konstituentes. Albert Luna, Dateline Zamboanga.